Tai tini oro manjak phaijak chini club ni president, bono ang borom yapharo. Tai bo chini TTAADC ni deputy CEM borom gwnang Animesh Debbarma sir no, bono ang hamjakmung tai khulumung yapharo. Tai boro manjak phaijak chini club ni secretary kwcham, chini borom gwnang Sudhir Debbarma, tai tabuk zonal ni vice joint chairman, tai bo manjak phaijak oro sub zonal chairman Kripesh Debbarma, tai bo oro okra manjak phaijak chini borom gwnang Chittor Debbarma, tai TSF Central Committee ni tai Shillong ni President Bibas Debbarma no hambai. Ang kisa kok sanai, tini watwi jorao phano vote of thanks rwna swkang. Tini 114, 114 bisi, chini Bubagra Bir Bikrom achaimani salno rwgwi Dosram Club ni wngwi oro chwng tini celebrate khlai tongo. Bisas khe ang hambai rwnai joto chini parani takhuk bukhuk chwngno. Borokni chubachu tai leadership chini borom gwnang Sudhir Debbarma. O leadership bai oro chwng mangthong kaijak nukha chini Bubagra Bir Bikramni. Amo chini o kamini unity twinaino bebak borokni chubachu bai oro chini mangthong kaijak tongo. Amo belai khe chini o kamio naithothok khe songchajak. Tini hai salo je Bubagrani 114 birth anniversary o obono no chwng muitu khlai thai je Bubagra hai chini Bubagra Bir Bikram bo khorsa belai khe kuchuk uansukmung tongo bini, bo belai khe uansukna kwrwng, bini vision tongo. Bo kaisa chwng satingo khwnakha chini Deputy CEM sir bo sai kwlang thangkha, bo bebak no sai kwlang thangkha. Abono ang kaisa sapina muchungo, chwng saimano chini Bubagra Bir Bikram, bini je uansukmung aswk khe kuchuk, bono o swngcharo universal ni pura prithibio bono sinimung tongo, bini sinimung tongo, aswk khe bini borom tongo. Bo khoroksa aswk khe uansukmung bini kuchuk. Je ang saimani mote, chwng saimani mote, bo Tripura ha gwnangwi beraio. Amo hai kheno Dharmanagar o school khulugo. Amo hai kheno tabuk chini MBB College, Tripura ni joto ni sai first airport, je tabuk Maharaja Bir Bikram Airport tongma rok bon khulugwi kwlango. Hai phano chwng saimano, lai thangnai aswk bisi, onno sorkar chai tong phuru o, chwng juda kubui kok sakha khe rajniti hino borok rok. Kintu je kubui kok no samani amo rajniti ya, chwng bujina nangnai. Chwngno aswk swklwngna naikha, chwngno bring poroi khlaina bagwi, chini jeta laibuma, jeta kubui no chwngno saliya. Chwngno bring poroi khlaina bagwi swkagwi rwbaikha chini borok rokno. Amo hai khe chwng chini borok rok, chini kok rokni bagwi andolon rok ma khlai phaikha. Chwng saimano. Bubagra ha, aswk Maharaja Bir Bikram sai swkang bo, chini Umakanta school rok, bini sai swkang raja tongnai rok swlamwi kwlangkha. Abo se chwngno tamani bir, agi wngkha khe Bubagra rok kunu khailangya, education system swlamya, lekha pora pori riya hinwi sai sao. Kintu Bharat sadin ni swkang se school tongo Tripura hao. Amtwi hai khe chalak saunai chwngno jotono chini itihas no chini laibuma no bhul khlaina naimani. Kintu tini obono poroman wngkha, obono chwng saimankha, Tripura ha gwnangwi joto borok rok no saimankha, joto takhuk bukhuk rok no saimankha, je chini Bubagra rok laibuma o chini bagwi bwswk samung khlai langkha, chini borok rokni bagwi, bwrwi borok rokno pori rwna bagwi, joto takhuk bukhuk rok chwla rokno pori rwna bagwi scholarship poito bo swlamwi rwkha, scholarship system. Ke tini joto saimano bono proman je Tripura ha gwnangwi kwrwng kwrwng jagao kun japhano bad kwrwi Bubagrani birthday joto jagano celebrate khlaijagwi tongo. Kubui, o kubui laibuma kun dino hujagwi thangya. A kubui laibuma bo haino revive wngwi phaio. Haino kaisa kwtal kachai phaio. Haini bagwi jesa phano huina naidi, tai huimaya kebo phano. Aboni bagwino chwng saimano, chini Bubagra aswk uansukmung kotor chini bagwi. Je tabuk chini TTADC swnamjak tongmani, amoro bebakno Bubagra agi reserve khai lang thamani, kintu o reserve no agi Congress sorkar rok swbai khibika. Swbaimani yagulo o tini oro chini okra rok tongo, TUJS ni leaders rok tongo, TSA ni leaders rok tongo, borok andolon khaimani yagulo o TTADC no kaisa Sixth Schedule ni under twi khai phika. Chini Bubagra bwswk uansukmung bini kuchuk tongmani. Haiphano laibuma chwngno swkmanani bagwi huina naimani, huina nai tongmani abo kun dino phano borok manglak. Aboni bagwino tini chwng saimano chini o thansa o chini Bubagra thansa khaimani yagulo o bwswk se achievement khlaikha borok. Chwng kwbangma nuk tongo tabuk chini TTADC haphang rok bwswk samung khlai tong, bwswk achievement khlai tong. Haini bagwi chwng joto ang koinai abono chini takhuk bukhuk rok, joto tongnai rok, chwng chini identity no protect khlainani hinkhe chwng thansani yapri o ma himnai. Chini rights, chini political rights, chini land rights, chini je hani, chini rights tongmani, abono chwng establish khlainani bagwi chwng jotono thansa khe yapri rwui Bubagrani logi o chwng ma himnai. Aboni bagwino ang tei aswk kok saliya. Tabuk belai khe hambai chini o Dosram kamini tai club joto phainai manjak phainai rokno tai joto takhuk bukhuk watwi bono gana gini tongwi bazar dogan rogo achugwi tongwi khwnai tongwi nokno belai khe hambai. Ang o Dosram parani wngwi haino hai kaisa hambai yapharwi o pandano ang orono hai mwthagwi rwkha.